Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa walah. Di pagi yang mulia ini kita teruskan bersama Tafsir Al-Munir karangan Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah yang selalu kita sebut-sebut namanya. Kita harapkan nanti dari kemudian kita berhimpun bersamanya nanti bersama kekasih Allah, para pencinta tafsir, para pencinta Al-Quran, para pencinta ilmu. Kita masih bersama tafsir surah Ad-Duha halaman 278 edisi Malaysia. Pagi ini serial yang ke-6, siri yang ke-6. Firman Allah dalam ayat 6, 7 dan 8. Tapi mengambil berkat kita baca saja dari awal ya, karena 11 ayat pendek saja yang terdiri pada 165 huruf, satu huruf 10 poin ya. Jadi satu kali sebut, satu kali baca 1650. Diberi Allah pulangannya untuk yang membaca kalamullah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Nikmat Allah tuh sebut-sebutlah katanya ya. Jadi yang akan kita sebut hari ini ayat 6 dan 8. Apa di sini? Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan faghna. Nah, ini Allah berkomunikasi dengan nabinya, bercakap, alam yajidka yatiman fa'awa katanya. Bukankah engkau didapatinya yatim, makan yatim piatu, lalu Allah melindunginya. Dan didapatinya juga nabi itu orang yang miskin, lalu diberinya kekayaan, kecukupan. Nabi juga didapatinya tak tentu tujuan, tak tentu arah, karena belum ada pimpinan Allah ya. Lalu Allah memberi tuntunan, dan didapatinya kamu itu agak kebingungan hidup di antara masyarakat yang kufur, yang syirik. Lalu Allah menuntun Nabi dengan baik. Nah, ini yang mau dihuraikan sekarang. Katanya di sini, kata Prof. Wahbah Zuhaili rahimahullah, maksudnya tidakkah Tuhan mendapati dirimu sebelum ini yatim tanpa bapak, lalu diberikan kepada kamu perlindungan dengan baik, mula-mula di rumah datuknya Abdul Muttalib dan di rumah bapak saudaranya Abu Talib. Sesungguhnya Nabi walaupun tidak ada ayah, tidak ada ibu, dijaga Allah melalui datuknya, kakeknya dan pakciknya, pamannya. Muhammad telah kehilangan bapaknya semasa baginda masih di dalam kandungan ibunya atau selepas baginda dilahirkan. Ketika berumur 6 tahun, bunda baginda pula wafat. Ibunya meninggal. Lalu Rasulullah dijaga oleh datuknya Abdul Muttalib dalam umur, sehingga umur 8 tahun dijaga oleh kakeknya datuknya. Selepas Abdul Talib meninggal pula, baginda pindah di bawah asuhan Abu Talib, angkelnya, pamannya. Beliau terus dijaga oleh Abu Talib sehingga baginda diangkat menjadi Rasul sehingga dewasa, yaitu umur 40 tahun. Nah, baru berjuang memberantas kesyirikan dan kekufuran. Tuhanmu mengetahui bahwa kamu, wahai Muhammad, tidak mengetahui hukum syariat dan tercari-cari akidah yang benar, hidup di tengah-tengah masyarakat yang jahil, maka Allah itu membimbingmu. Ini sesuai katanya dengan firman Allah dalam surah Asy-Syura. Dalam surah Asy-Syura, apa katanya di sini? Dalam surah Asy-Syura Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Shadaqallahu azim. Ayat 52 surah Asy-Syura. Ini menguatkan ayat dalam surah Ad-Duha tadi. Apa maksud ayat ini? Demikianlah dengan perintah kami, dengan aturan Allah, kami memberimu wahyu Al-Quran selaku ruh kehidupan. Dalam Quran itu disebut sebagai ruh. Kamu sebelumnya tidak mengetahui apa mengenai kitabullah, tidak tahu kitabullah. Karena Rasulullah itu memang buta huruf ya. Dan tidak pula tahu mengenai iman. Justru kami jadikan Al-Quran ini sebagai pelita penerang. Nah, Quran juga roh, Quran juga pelita, lampu. Dan dengan pelita inilah kami membimbing hamba-hamba pilihan kami. Kamu ini sungguh juru pembimbing menuju jalan yang betul. Rasulullah itu juru pembimbing ya. Jadi dalam ayat surah Asy-Syura ini Al-Quran disebut sebagai wahyu, disebut sebagai roh kehidupan, disebut sebagai pelita penerang, disebut sebagai sumber hidayah. Itulah peranan Al-Quran yang dinyatakan dalam surah Asy-Syura. Tuhanmu mendapati kamu fakir. Daripada sisi lain nih ya, ini masalah yang dihadapi oleh Rasulullah di peringkat awal usianya. Fakir, tidak mempunyai harta. Lalu Rasulullah berniaga, berusaha sendiri ya, bukan berpangku tangan, berpeluk lutut. Baginda berniaga, memperniagakan harta Khadijah, serta Allah memberinya berkat dari sifat qanaah. Rasulullah tuh mau berusaha, berniaga, dan juga baginda juga bersifat qanaah. Qanaah itu apa artinya qanaah itu? Puas dengan apa yang ada. Tidak melihat apa yang ada sama orang. Melihat apa yang ada pada dirinya, dia bersyukur kepada Allah, itu qanaah namanya. Qanaah, senang hati dengan pemberian Allah yang ada padanya. Ini memang disanjung dalam satu hadis. Hadis ini penting ya. Dulu masa di kampung, dari kecil diajar di sekolah ini, dari sekolah rendah diajar hadis ini. Subhanallah. Hadis inilah yang tertanam dalam minda dari kecil. Hadis ini hadis riwayat siapa? Hadis riwayat Bukhari Muslim. Apa katanya? Laisal ghina an kasratil arad, walakinnal ghina ghinan nafs. Laisal ghina an kasratil arad. 4 patah perkataan. Walakinnal ghina ghinan nafs. 4 patah perkataan. 8 patah perkataan. Hadis Bukhari Muslim. Kekayaan itu bukan berdasarkan banyaknya harta benda, bukan berdasarkan rumah, bukan berdasarkan kereta, bukan berdasarkan aset simpanan dan lain-lainnya. Kekayaan itu bukanlah berdasarkan harta benda. Justru kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan jiwa dan roh, rohaninya. Kalau dia puas, dia qanaah, dia reda dengan apa yang ada, subhanallah, subhanallah, dia akan merasa puas. Karena dalam satu hadis dulu sudah dibicarakan waktu membicarakan tafsir surah At-Takatsur. Rezeki makna Adam itu 3 saja katanya. Apa yang dia makan, habislah, selesai. Apa yang dia pakai, yang tak dipakai itu belum tentu rezekinya. Dan apa yang dia infakkan, dia belanjakan, selebihnya bukan rezeki dia. Mungkinlah seketika, tapi kalau dia meninggal, semuanya akan milik orang yang tinggal. Maka di sini dikatakan laisal ghina an kasratil arad. Kekayaan itu bukan kekayaan harta benda, walakinnal ghina ghinan nafs. Kekayaan itu jiwa yang kaya, jiwa yang merasa puas, yang reda. Maaf ya. Hadis lain disebutkan dalam kitab Tafsir Al-Munir halaman 279, qad aflaha man aslam wa ruziqa kafafan wa qanna Allah bima atah. Wah, cantiknya hadis ini, hadis kedua nih. Katanya apa? Beruntunglah si muslim yang diberi rezeki sekedar mencukupi keperluannya. Tidak banyak duitnya, yang penting tidak mati dalam kelaparan. Makanan ada, alhamdulillah. Beruntunglah si muslim yang diberi rezeki sekedar mencukupi keperluannya, katanya kafafan dalam bahasa Arabnya. Malah Allah memberinya sifat qanaah atas pemberian Allah.
Oh, ada doa tuh ya. Ada doa khas diajar oleh Rasulullah. Apa doanya? Allahumma inna nas'aluka nafsan bika mutmainnah tu'minu bi liqa'ik wa tarda bi qada'ik wa taqna'u bi ata'ik. Ya Allah, kurniailah kami nafsu yang mutmainnah, mengimani saat bertemu denganmu. Tu'minu bi liqa'ik wa tarda bi qada'ik, reda dengan qadamu, dengan takdirmu. Wa taqna'u bi ata'ik, qanaah dengan apa pemberianmu ya Allah, puas dengan apa yang diberikan oleh Allah. Jadi ada kaitannya dengan hadis Imam At-Tabarani itu ya. Apa doanya tadi? Allahumma inna nas'aluka nafsan bika mutmainnah tu'minu bi liqa'ik wa tarda bi qada'ik wa taqna'u bi ata'ik. Ya Allah, berilah kami nafsu yang tenang dan senang, mutmainnah, tenang dan tentram. Apa sifatnya? Mengimani saat bertemu dengan Allah, tu'minu bi liqa'ik. Yang kedua, wa tarda bi qada'ik, reda dengan qada Allah, dengan ketentuan Allah. Wa taqna'u bi ata'ik, qanaah terhadap apa yang diberikan Allah. Baik. Dalam ayat berikutnya ada ulasan daripada Ibnu Jarir dan Ibnu Abi Hatim mengenai ayat yang disebutkan terdahulu, alam yajid kayatiman fa'awa. Ini adalah keadaan kehidupan Rasulullah SAW sebelum Rasulullah diangkat sebagai Rasul. Bila Rasulullah jadi Rasul, sesudah umur 40 tahun, keadaannya statusnya berbeda lagi. Tidak lagi seperti yang dikatakan dalam ayat berapa tadi? Ayat 6, 7, 8. Bila jadi Rasul, kehidupannya sudah selesai, Quran sudah ada, Jibril selalu jumpa, sahabatnya selalu support, maka baginda berjuang. Dalam perjuangan baginda dikontrol, dihandle, dijaga oleh Allah. Jadi semua gerak langkahnya dijaga Allah. Mudah-mudahan besok kita sambung halaman 279 berkenaan dengan firman Allah ayat nomor 9 ya. Tadi berhenti pada ayat berapa tadi? Ayat Bismillah 6, 7, dan 8. Besok akan datang ayat 9 insyaallah. Mudah-mudahan panjang umur dan kita semangat untuk bersama tafsir Al-Munir, bersama surah Al-Duha. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shrah sudurana, Allahumma shrah sudurana, Allahumma shrah sudurana wa nawwir qulubana, Allahumma shrah sudurana wa nawwir qulubana bil Qur'anil azim. Allahumma zakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar 'ala al-wajhi alladhi yurdika anna ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi sana'an 'alaik anta kama asnaita 'ala nafsik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Inni uhibbukum fillah wa astaudiukumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.